Аңдардың буладағы батайту яуап талабы изгі тілек көздің ағағы бата тілек көздің бабағы илгінім ғазиз илгінім хиннедікей білгінім дәргіне болған тілгейі Башқұртстан тиген илім бар, ерің хауың тілің динің бар, қорымаз миллет ағасың бар, батырдарың, матурдарың бар. Илгінім ғазиз илгінім хиннедікей білгінім, дәргіне болған тілгейі Сәлем әйтә Идел һәм Алтай, бар дөньянан килгән халыктар, яшә тибәр мәңге башкорттар. Илем тиһәң, яңгырыр антың, ерем тиһәң, кайтыр зур котың. Оран халам һиңә башкортың, Акбулатка атлан башкортың. Амин. Халқына таянған етәксі, иң хаклы һәм көсле көрәшсе, ил минең шаныслы кулда, яхшы киләсәк көтә алда. Ил язмышын һәр вакыт якла, халкың менән гел бергә атла, халкың зур таянысы. Һинең булмашың, илгенем ғазиз илгенем, итен генә бул һин илгенем, дәргенә булган телгәйе, талган гына итен елкәйе, дәргенә булган телгәйе, талган гына итен елкәйе. Безнең йөҙөк ҡашы Розалия Солтангареева апайҙың Башҡортостанға бата теләк дигән ҡобайырын заманса стилгә һалып, шуны сығарам инде. Мин шул тиклем шул ҡобайырҙы әйткем килә, уларға мына хәҙерге йәш быуынға шул һүҙҙәрҙе еткергем килә, уларҙың йөрәктәренә үтеп инһен инде шул һүҙҙәр. Шул теләк менән янып йәшәп атам, шуға тулҡынланым һәм тулҡынланымды шул баса.